Twe twabasabye ahubwo batubwire bijya nk'ishami rya Buraya bakunda kuvuga vy'ihonyabwoko, ibi n'ibi n'ibi, babitubaze ngaha, tubibishure turi ngaha, hako tuza kuvyumva mu ntamatama, bakaza kubivugira hanze, bakabibwirwa n'abatari ngaha. Twabasavye yuko babivugira ngaha, mugabo nibaza ko bazobivuga hanyuma. Mugabo twifuza yuko tuza turaganira kugira ngo ntihagire abavuga ivyo badusabye. Batubwira ati: "Mbega mu biganiro biri hagati mu gihugu turumva benshi bavuga ivy'umugambi CNDD-FDD uri ku butegetsi, none ibindi ni gute? Iyo ivyo biganiro ntibizoba bihuzwa na bose?" Je nababwiye yuko ababivuga n'abari hanze. Abo bari hanze nabo nuko banse, badashobora banze kwemera kuja muri ivyo biganiro. Ni naci nababwiye yuko turavye amatora ingene yagenze, tukaraba n'amajwi ingene yagenze, ayo majwi yabo bavuga ivyo bariko baratubwira nico kimwe n'amajwi y'abatoye. Ni ukuvuga rero muri ayo manama amajwi y'abavuga ibi canke ibindi bivana kandi usanga bihuriranye n'amajwi y'abatoye. Tukifuza yuko rero abari hanze botaha, tukubaka igihugu, cane cane tukitegurira amatora y'2020. Nta yindi nzira. Wiyumvira ngo hazoba intwaro mfata kibanza y'amezi 18, ivyo ni indoto. Ni nk'abo mwavuga ati bifuza gusoroma ivyo batarimye. Nibaze dutegure hamwe amatora, hanyuma uwutsinze atsinde, mugabo ntatsindeho aho yatsinze.